Tvær. Þeir leita góð heimili. Ástríku heimili. Þetta hún Vala. Þetta hún Jóna. Það eru ekki allara. En þegar þær verfa vanar eigandanum sínum, þá eru þær yndislegar. Þær elska að borða. Og nú ætla ég ekki að trufla þær. Já, hún er búin og þegar með matinn sinni hún Jóna. Hún er... Áður fyrir var þetta þannig að það var Vala sem borðaði frá Jónu. Og nú hefur það breyst. Nú er akkurat öfugt. Nú er það Jóna sem borðar frá Völu. Og... Maður þarf stundum að fylgjast með því. Hún beitir alls konar brögðum til að ræna frá frængu sinni. Já, þær eru frængur. Þær eru fjagrara. Þessi fætt 8. apríl. Þessi fætt 25. mars. Jóna er bara búið með matinn sinni. Nú þarf maður að fylgjast með. Ef hún byrja að ræna, þá þarf ég að segja nei við hana. Og þeim vantar, og það er ekki hvað heimili sem er. Heldur er það heimili þar sem þær geta verið bara alveg til 11 ára. Og þannig að skipti miklu máli að sá sem er að íhuga að fá sér kött að hann sé ekki bara að prufa að fá sér kött og svo kannski bara láti lóa þeim og láti mig ekkert vita því. Þess vegna hef ég sett það sem svona, sem ósk að fá að vita allavega að minnstu kosti eitthvað af þeim á nýja himmelinu. Það er nefnilega ekkert auðvelt að gefa það frá sér og